Gonganagar amchaini sai sai lukurok Gonganagar PS o it chaka khitar laikha tei malkhung swbai suprup khlaikha PS ni. Patimung wngkha raida chaya khe silai balnai rokba yak tongo hwnwi amchaini khoroktham siklano romwi twlangmani Gonganagar PS ni naimathangrok. Abono twino amchaini lukurok tungphla laiwi Gonganagar PS gerep salaikha. Amchaini lukurokni phaisingtwi tungphlajak patimungno nugwi Ambassa bwkhaste police Ashish Das Gupta, Dolai Hangkorni police super Kolun Rai patima thaio thangwi sogwikha. Phiya amchaini lukurokni tungphlamao yokliya naimwthang choprok jakha tei swbai sukrup khlaijakha SDPO, SP ni malkhung. Patimungo naimwthangrokni khungchar malkhung swbai sukrup khlaijakha, kwbang naimwthangrokno sakbo derakha. Thanai salni patimungno twi bebak phalnok malkhung mwthakjak char salo Gonganagar amchai gwnangwi. ব্যাপারটা অ্যাকচুয়ালি গঙ্গানগর রিলেটেড। ওইখানে একটা কেস রেজিস্টার করা হয়েছিল, extremist related case, যেখানে আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল যে দুই তিনজন আর্মড গ্রুপ এখনও এই গঙ্গানগর মঙ্গিয়াকামি এরিয়াতে চলাফেরা আছে তাদের। তো based on that আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসলো কিছু লোকাল নামের। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ওই লোকাল ছেলেদের, তিনজন ছেলেদের পিক আপ করা হয়েছিল, ইন্টারোগেশন চালানো হয়েছে। And based on that আমরা কিছু এভিডেন্সের তথ্য পেয়েছিলাম। And exchange of SIM card, তাদের সাথে চলাফেরা করা, কমিউনিকেশন করা, এগুলি মোটামুটি আমাদের কাছে তথ্য ছিল। তো on that basis তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়। তো সেই মুহূর্তে লোকাল পাবলিক যারা আছে, actually they wanted release of these three arrested person, which is illegal. তো আমরা বুঝাইতে চেষ্টা করছি অনেকভাবে। We wanted to tell them কি এই সিচুয়েশনে তাদের অ্যারেস্ট করা জরুরি, so that we can prevent any kind of extremist activities, any kind of future happening বা কিডন্যাপিং, যাই হোক, any extremist case related আমরা চাইছিলাম ওইখানে প্রিভেন্ট করা, বাট সামহাও তারা বুঝতে চেষ্টা করেনি ব্যাপারটা। They wanted to escalate the situation, they wanted forcefully to be released. যে অ্যাকিউজড পারসন আমাদের তিনজনকে যে ধরা হয়েছিল, তো তারা চাইছিল তাদেরকে রিলিজ করা। তো in the mean time আমরা চাইছিলাম এইগুলি তাদেরকে বোঝানো অ্যান্ড শান্তভাবে তাদেরকে ওইখান থেকে সরানো। But by this time, at the peak of the night, যখন গাড়িগুলি, থানার গাড়িগুলি, স্টাফগুলি, অ্যাডিশনাল এসপি, এসডিপিওদের গাড়িগুলি বাইরে রাখা আছিল, তো ওদের মধ্যে they started attacking upon the vehicle and also they wanted to enter the PS premises unruly. তো ওইগুলি কন্ট্রোল করতে গিয়ে পুলিশ বাধ্য হয় একটু mild force use করা and to disperse the unruly crowd from the complex. তো ওই প্রসেসে কিছু টিয়ার গ্যাস বা mild force use করতে বাধ্য হলো পুলিশের। তো অ্যাকর্ডিংলি বাকি তখন police were successful in removing the unruly crowd and also arresting the accused and forwarding for the case. এখন পরিস্থিতি? পরিস্থিতিটা আপাতত কন্ট্রোলে আছে, হাতে আছে, যথেষ্ট ফোর্স আছে থানাতে। They are okay, well. তো we are looking into situation. আমরা পরিস্থিতিটা মাঝে মাঝে আমরা এটা করি, অ্যানালাইজ করি, based on that আমরা will take all necessary action. Accused কি স্যার কোর্টে? আজকে they will be forwarded, তাদেরকে পাঠানো হবে।